Walode silpile nika ia. Salo siljaba walode sila. Iade rimchaksoa. Ia walni 23-ni ian bilsi 2023-ni. Ia, ga·sujok da·nang. Urangbara donenga light. Ga·sude light donjachim, da·o donjok. Siljok. Jengjal bajek airport-ba. Ga·sujok, ai, iarang light. Ai, nisoatna ane light-rangko. Dilip, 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 dilip dakengjok. Ai, iarang. Salode nikjaba maina dona mo. Ia nikjok. Me·gong bibalna ga·sujoke sila. Me·gong bibalko taria. Me·gong vegetable ong·ani me·gong bibalko tarina nangana. Ia. Walosa name nika nikoba. Ia, me·gong bibalna. Wow. Ga·sujok mo. Ia, gimikan mo. Uni rakpile light ga·subataha. Ia, ong·kuja ong·ode mo, start-an ong·kujaengon mikka wani gimin. Mai bajirangni ong·gen, ong·a ong·jama dal·e. Agana gita man·ja mo. Ian walosa nikna gita man·a, ia Jengjal airport-koba mo. Jengjal bajik airport-na ia mikka eming obosta noljok na. Iara. Ga·suenga. Ere burini gitko batbaenga ga·suenga. Ia gitrangko natemsa vegetable on·a kari nika nangmo. Ga·subaenga bide. Niate robona songba dakarangko nirona grede ong·kujenga jokona mo. Ia mo. Ian attamni vegetable attam. Ai, ua gate. Ia, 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 gate. Ajum ka·atengane. Ia, sakantikon mitela, chakchikni isoni namo. Video bor·e tariba na·simang maiba jawa nina, arat gate. Ia, mitela sakantikon mo. Ia waloni ripengrang. Ia attamni bakoni ia mikka waenga napile. Ia niatbo. Mikka wa, 4:30 ra·bajimo waengjok. Ga·suenga me·gong vegetable. Ian ia bilside. Dakode? Ian waloni me·gong vegetable Jengjal Airport. Jengjal bajik airport-na ian. Napangengjok anga. Ia, ia gate. Ia mo. Ia gate. Mikkawan ga·suengjok. Iara. Mikka waengjok. Ian waloni. Ga·suengjok. Prek, prek, prek dakaengjok. Ia, ga·suenga ide. Ian mikka waemang dike noknokenga gimikan. 4:30 ra·baje man·dikjok chingade. Ian walni attamni bakoni mo. Da·al ian vegetable sal. December 2023. Ia, 7-oni a·bachenga mo. Na·simangba re·babo ripengrang. Me·gong vegetable. Ia light da so·enga. Ian. Mikkawa sambachi iangkujawa, da·o tariengakonde. Ia niatebo mo ian stage. Waloni. Iarang nike tarian ga·sujok. Mikkawa ga·supile waenga. Iara, ichi dama dokengakon. Iarang. Chida anan ka·srangkujenga. Mikka waenga, ga·suen mikka waenga, Jengjal bajik airport-o ian bilside. Me·gong festival-o. O, ga·suengjok. Ian niatbo. Iarangba ian watini hawan. Iarangan donga. Iara. Anga pandalchi angni da·o. Niangna gita man·gen na·song. Manderangni chingko. Sir, na·simang ma·sigen mo sir. Ua manderangni chingko daksoenga. Hi. Hi guys, chaksa ma·joni bagan da. Mande bang·kaljok. Tingja ia photo. Jasi sarang ibaimon iana. Ya, ara. Ya, mande bang·jok. Ian attamni. Mande bang·jok, ia gate-koba na·simang nisoatgen mo. Ura. Jemangan nisoengchim na·simang knalbe·na gita man·aigen iba tokaibo mo. Mikkawa. Mikkawani gimin name dake maiba ka·na man·ja. Urangan. Jemangan nisoengchim sakantikon dingtangmancha mitela mo. Da·alni dal attamnichim ong·jajok mo, ia nibo iang tokengjok manderang. Sina amchakjaengjok mikkawani gimin mo ripengrang mo. Ian me·gong festival-ni gate-chim mo. Ian tokengjok, duty ka·giparangan gimikan ian tuna ready ka·tokengjokmo. Man·jaengjokmo, nokni mikkaoba da·tam dongja, knalatam dongpeso, airok 8 tarik dongpeso. 8-oni skunani ripengrangna jeman i·bengachim na·simang. Ka·sne i·babo, me·gong bistimrang i·bagiparang bilongen an·senga. Aro an·senggenchim mikkaoba nama ong·ode an·senggenmo. Uni sengba sakantikon dingtangmancha mitela channel-ko subscribe, share ka·na gita gualnabe, sakantikon mitelbea, kosakchike Isolni.